Hai ripengrang, sakantikon nigitalgipa angni video rimchaksoa. Degimnade da·si salo anga je videokon upload ka·achim uan actor saksa uan Siddharth Shukla. Ua da·si pringo a·gilsakko wate siangaha. Degimnade uni sianiara heart attack ong·e siaha inenba koborko man·soaha. Degimna na·simang da·si upload ka·gipa videoko nina gita sikenchim na·simang ia I button-oniko step na·simang nina gita man·gen. Degimnade uni postmortemko ka·na gita Cooper Hospital-ona watat man·aha aro uko 3:30 bajimango postmortem ka·enga ne, 3:30 bajimango postmortem ka·enga. Uni result-ko da·ona kingking man·kujaenga. Uni result-ko man·kujaniara ua hospital-o postmortem ka·nagipa mandean sakdokrang gita dongana, uni gimin late ong·enga inenba koborko man·enga. Indakemnade 5:30 bajirango result-ko man·gen ine koborko man·achim, indiba unoba man·jaha, degimnade 7:30-o man·gen ine koborko man·taienga. Degimnade da·o man·a man·jama ukode agana gita man·ja. Uni gimin koborko man·soani gitade uni manggisikode da·al walode uni nokona ra·angjaohana, watatjaoha. Degimnade knal pringo 9 bajimangni somoio uni nokona uni manggisiko watatgen inenba koborko man·soenga. Uni gimin da·o dipate postmortem-ni report-kode man·sokujaenga. Uni gimin bang·a manderang ia postmortem report-ni gimin sengsotokenga. Uni siani chong·motgipa sakkiko man·na gita gimikan siktokenga. Uni gimin da·o dipate postmortem report-ko man·kujaenga. Maidake siachim uko name dake agana gita man·kuja. Indiba uni koborrangni koborko man·soani gitade uni be·en bimango mamung matabuanirangde dongja inenba man·soenga. Indiba uni chong·motgipa postmortem report-kode man·kujaenga. Uni gimin na·simang anga ia channel-on na·simangna ia Siddharth Shuklani postmortem report-ko anga na·simangna ianon parakatgen. Maini a·sel ua siachim uko na·simangna anga ia channel-o u·iatgen ba parakatgen. Uni gimin na·simang channel-ko subscribe ka·e ganchirong dakgipa step inenade all-o donbo, jekon na·simangna ta·rake angni video upload ka·atenggipa ta·rake na·simangna sokangna gita man·gen. Uni gimin dingtangmancha na·simangni videoko nisoanina na·simangko mitela. Uni gimin sakantiko mitele.